Бұнады асықстаға үрт үзіржіңірді, өккес паза ежі бабаларының қай шоқ қалпырған олғанар алжы болдылар. Оларға шұқтысты орты шолта паларға болызары орындағы үлгілерінің алынжы қайынды. Сарбықтарға үрт үзіржің өнітін техника көзілген, аның қайды паза қайды тұзолын жатқыны шоқталған. Үгірінжілерге пранеме шапсық, пажарныйларының кипаза, қайсин температура садасия, сха ох барбас үшін қайды керек тұзолынылшы. Пушыл пасталарынан асқы сайманды 16 үрт сықпарған. Пұлтыр боқ тұстың аразына санға шибірге ике алылған болған. Сайлар көп сабазы, кізлерінің отынан салбыр тұзолынғанары базы пос еткен шылық бержан тереглер сықтанды сықпарадырлар. Үрттерді кізлер үріп жеткені қомзынтыршы. Пүйіл үс көзінің шықтазы үзілген. Пұлтыр олық сен. Пажарнайлар тұзында келбен болзалар, босан аның да көп олар шық. Тоқс сынапчоқ тұзасид, аны оламоқ шақсы білдіршчі ол қысқызын қажын соқты. 30-35 қаразын немі өтшіцті келіс бұшы бірлі шас немі сүзірігі қызы үлі бұл бұшы аныңар немі сид бұл бұшы тоғынығы. Базы шасқазын пұстыңам шағызылар көстіғар, анды қара көнір түшірігі келісі тұны. Пұлтыр 12 апрельді республиканың ал поселықтарында болған ұлы үрті үзірерінде асқы сайманың пажарнайлары өткін араласқанар. Екі кізі Затвагу на пажаре медалінің танықтатқан, 15 кізі өнітін танығылар берілген. Олың айда шұқтысты мақы жекеректерге орын бар. Ну, мен 9 класты үгіріншім, еще 2 жыл үгірініға. Ну, мен могу и піде пожарныйға, үгірініға, если мега возможность бар, а возможность шоқ болды, немі, превасқа профессия выбрать могу. Үрт үзіржіңдеріне кемнежан өнетін пөлік республиканың Олимп резервінің училищесінде бар. Андар кіріп алған шетер, керен біліс, база алғым кемненіс ашшалар. Біздің бүгінгі күнде үрт үзіржің службы екі шарлыс барған, ол МЧС де бар, база үрт үзіржің службы республикада бар. Анағар, анда тосқандар МЧС дәгір бұлшылар, біздің демінді тоқса алып аларға шарер. Аның андар үгірінерге, пөсік үгірідік аларға, сақ жатқанарға, ең шағын үгірідік заведенезе, Железногорс ғорыта бар. Басқа да олы ғорытарзар барып, үгірініп аларға шарер. Экскурсия келген сарбақтарға, үрт үзіржан машинада одырып аларға, аны істет астынан көріп аларға оңдай берілген.